Әбиәлил районы Янгел гасабаһында яшәүсе беҙҙең өсөн иң ҡәҙерле, иң яратҡан кешебеҙ, әсәйебеҙ, ҡәйнәбеҙ, өләсәйебеҙ Манапова Әнүзә Марс ҡыҙы көләс яҙ айында матур ғүмер байрамын түңәрәкләй. Яҡыныбыҙ 60 йыл элек Ҡырҙас ауылында Зөһрә һәм Марс Кирамовтарҙың йәш ғаиләһендә тәүге һөйөү емеше булып донъяға килә. Ул бәләкәй саҡтан бик егәрле, тырыш, сос, аҡыллы ҡыҙ булып үҫә. Бик иртә тол ҡалған әсәнең уң ҡулы, 4 ҡустыһына терәк таяныс була ул. Урта мәктәпте тик яҡшы билдәләренә генә тамамлап, Сибай педагогия училищеһына юллана. Уҡыу йортон уңышлы тамамлағас, ауылдашы атайыбыҙ Манапов Раил Сафа улы менән тормош ҡоралар. Ғаилә башлығын Янгел совхозына баш агроном итеп тәғәйенләйҙәр. Бында йәш ғаилә һынатмай, матур, һоҡланғыс пар булып донъя көтә. Тормоштарын тағы ла йәмләп, беҙ ҡыҙҙары Гүзәлиә һәм улдары Рәфис донъяға килгәнбеҙ. Ҡәҙерле кешеләребеҙ бар көстәрен һалып беҙгә матур тәрбиә, юғары белем бирҙеләр. Хәҙер иһә беҙ юғары белемле табиптар. Матур итеп, туйҙар үткәреп, оло тормошҡа аяҡ баҫтырҙылар. Атайыбыҙ һәм әсәйебеҙ ауылдың, райондың хөрмәтле, абруйлы кешеләре. Тик үкенескә ҡаршы атайыбыҙ бөгөнгө көндә яныбыҙҙа юҡ инде. Мин Сөләймәнова Гүзәлиә ғаиләм менән Бөйөк Британияла йәшәйбеҙ. Ҡустым Манапов Рәфис районыбыҙҙа билдәле, үҙ эшен яҡшы белгән халыҡтың ихтирамын яулаған табип. Беҙҙең әсәйебеҙ хәстә яҡты ҡояш. Күңел күгебеҙҙе балҡытыусы ла, наҙ йылы өләшеп, мөлдөрәмә тулы һөйөүенә төрөүсе лә. Һәр беребеҙгә ярҙам итергә, әмәлен дә, сараһын да тапҡан ҡәҙерлебеҙ. Балалары өсөн генә түгел, килене, кейәүе, ейәнсәрҙәре өсөн дә кәңәшсе һәм яҡын кеше. Ул асыҡ күңелле, ябай, алсаҡ, уңған ҡатын һәм хужабикә. Тыуған йортобоҙ гел сәскәгә күмелгән. Хаҡлы ялға киткәнсе ауыл китапханаһында баш мөдир булып эшләне. Бик күп грамота һәм бүләктәргә лә лайыҡ булды. Әсәй, һинең егәрлелегең, тырышлығың, кешелекле булыуың беҙгә һәр саҡ үрнәк. Рух ныҡлығыңа, ихтыяр көсөңә, сабыр холҡоңа һоҡланып бөтә алмайбыҙ. Ошо йәмле байрамыңда меңдәрсә рәхмәт һүҙҙәре, ысын йөрәктән яратыуыбыҙҙы еткерәбеҙ. Киләсәктә лә Хоҙай һине сәләмәтлектән, бәхеттән, күңел тыныслығынан айырмаһын ине. Ауырмай, һыҙланмай, тыуған йортобоҙҙың йәмен һәм ҡотон һаҡлап, ҡәҙер-хөрмәттә оҙон-оҙаҡ йәшәргә яҙһын. Шаулап гөрләп яҙҙар килгән саҡта донъяларға ауаз һалғанһың. Ҡояш нурын, сәскәләрҙең йәмен йөҙҙәреңә күсереп алғанһың. Балаларың, ейәндәрең янда, туғандарың, дуҫтар уратҡан. Әсәй булыу икеләтә бурыс, өләсәй ҙә иң-иң яратҡан. Йөҙҙәрең гел шулай балҡып торһон, яҡындарың булһын терәгең. Һаулыҡ, шатлыҡ, бәхеттәрҙә генә типһен һәр саҡ һинең йөрәгең. Иң изге теләктәр менән ҡыҙың Гүзәлиә, кейәүең Илсур, улың Рәфис, киленең Гөлфиә, йән-йәнсәрҙәрең Сафия, Сәлимә, Әминә, Саид, Роберт. Хөрмәтле юбиляр, балаларығыҙҙың музыкаль сәләмен рәхим итеп ҡабул итегеҙ. Биргәнһең һин миңә ул нурын таңдарҙың, йыйғаның һин миңә бар гөлөн даланың. Биргәнһең ҡанаттар талпыныр сағымда, балалыҡ рәхмәтем йырымда сағыла. Ҡәҙерләп үҫтергән күҙеңдән таныйым. Быларға бәрәбәр нигенә бирәйем, берҙән бер бүләгем, тоғро йөрәгем, итә күр ҡәнәғәт,
ҡушыға үҙеңә аталған йырымды ҡушып ал. Ҡәҙерләп үҫтергән мин һинең емешең, ҡуяның гөле баҡса, наҙлы ил һулышың. Инде буйыт һәм дә мин һиңә сабыймын, күңелең наҙҙарын күҙеңдән таныйым. Инде буйыт һәм дә мин һиңә сабыймын, күңелең наҙҙарын күҙеңдән таныйым. Бурыслы һиңә мин әсәйем алтыным, һиңә тип эҙләнем донъяның аҫылын, ай менән ҡояшты